Khatvei ni chun Pastor Thangneo koma taona dinga nei kou phat le hon, kapu hung hen, hung tao hen, nati le apha jenge. Akap dingin hung tao hen nati. Akap ding mong mong a nei kou ji vang bol hin kati e. Kha hi tang vong, hong tang u. Politics sei lou diu ahi tuna. Pathen politics bou sei diu ahi. Vannoi politics sei lou diu ahi. Iloi ho online a ho alha sei jiuvin. Hijeh chun khapi pou te. Ka kana thu chu kahin sei ding ahi. Amasa. Colossia bung 2 chang 14 chu kei pengthahna Bible chang ahin. Pakaiyin eihoupina chu. Colossia bung 2 chang 14. Hia asei chu. Eidoudal uva, eichung uva batna lekhasut danthu a kisun chu. Anoi manga, thingpel a thi kila khetbeh a, asubeh ahitai. Akicheh dan chu. Chutobanga chu Pathen in kei chonsetna, damun a kasah ding ichonsetnau chu na. Anoi manga, thingpel a thi kila khetbeh a asubeh ahitai ti chu. Hiche kaga het chun, hiche kei dinga katahsan chun, damun a kabol ding um talou ahi ti, Pakai Jesun kabat eisahpi. Thingpel a thi kila khetbeh a asubeh ahitai. Ti chu kei a dinga kaga het het chun, Pathen Lhagao in thil thum a eihoupi chu. Kaveilam hi koma hin, nang jong hi kacha nahi eiti. Aban in kachonset pohgih jouse chu aga kitahlhah, kahung janjap chu kaga hen. Vana hinna lekhabu a kamin aga sut chu kamu nahi. Hiche thil thum chu kaga mun. Chua kon chun ka aodoh tan. Kakipana thu chu kasei phat. Pu Chungthang ahung kumlhan, apam langa kihou te. Counseling chena lai ahi tin. Hiche nia pat chun, huhhingna thu hi kana sei. Achom lam lam a kana sei ti chong, len chok. Ma, kana sei te. Hia pat a chu huhhingna thu hi kana sei hin. Ahile hiche lai hin, tua isopiu Thanga anu khu. Ningjo le Thanga nu hin. Ajang nalam kha hi am eitin. Ibola kalam dam. Lhagao mangthai ding ijat lai kei hoiya kalam dam kati. Hilou, aman asei ni. Kei jong sotna tah chu kagel ahi. Ahivang kavet vet nai le ven leiset chunga hi. Noah khanga jong chu leiset mihem jouse chu abona thichai. Noah te in koseh seh Pathen ahuhdoh jong chu Pathen kipah ahi. Keu insung jong hi sotna chu kakap pipi ahin. Sonkhomang le kei, keini seh seh hijongleng. Kapenthah hon hi kagel gel aman atam behseh in. Ka Pathen koma kalam jing jeh ahi ti ahi. Henge nalam in kei vang lamna kham kahet lou lai. Mi pengthah lou hijat ho ken kakap pi ahi. Lamna ding vang chu kei dingin hamsan te kati pi ahi. Kahin sei jing bang chun, John Knox kitipan Scotland a nungah gollhang ho akapi pi jeh chun Pathen in huhhingna chu apen, lhagao meikong bangin chutobang chun Pathen lhagao in avil un, abona pengthah uvin, Great Britain pumpi ho pengthah uve ti chu. Hiche ahi phat na Pakai kei jong kadei e kati ta chu. Pakai Pathen kei jong kadei nahi, kanam mite India le Burma a um. Kanam mite jouse, nahuhhingna musan lang. John Knox Nasol bang chun kei jong neisol in. Service kahina jong dalhang katin, nahuhhingna thu sin che tange. Van gam a kot a, atam pen neipeuvin, leiset a le ima hijou pouvin kati ahi. Ahile hiche chomkhat jou chun, hitobang a chu jingkah seh le an ngol a kum khat val hi India le Burma mite hon huhhing inei na diuva kana tao chu. An ngol a na. Ahile, NSCN-IM hon gal in bolkhum tauvin, KNO, KNO ba chu akithat to, akithat to jeng un ahinle, amaho chu kasucham inge ta, atamjo chu inko naote sopi ngen ahiuvin. Amaho chu suhto ding kati uva ahile, kei sei chu ahile, athem adih group chun napoh diu, adihlou group chun nangah diu, kati chu. Thingnoi a chu tobang um thei poi. Athemlou ho chu kithat ahi ti. He chuti le kei pangpung kanung che re ta. Kati phat na eimat chom u ta chu. Nang napan a le kithat kiman umlou ding. Ati uva ajet aloi ni uva eituhchah phat uva chu kamo pan ta chu. Kajinu koma jong kisei man talou. Hiai tuni chan gei kaseidoh ding la kakinah ji. Agamla thutna a kiche chu kihungdoh thei talou. Ahile, lhakhat alhin jou a kahin geldoh ta chu. Kei Pathen natong dinga kisa a. Pathen koma inam mite lhagao dinga kitao tao a. Hei adih tapoi. Pathen koma kakiphin ta chu. Hepa Pathen kataona nasang khel tai. Mi taona chu akale akale a nasang nal iti ti jong kitao dan. Adih tapoi. Ken alhagao diuva katao, nang tahsa lam kani pansa chu kanom poi kati chu. Ahile, nasatah a khon tenga kakiphin phat na chu, eidonbut ta chu. Nanam mite alhagao hinkho diu nangailu nahile, atahsa hinkho diu jong nangailu ding dol ahi. Eiti ta. Achu phat na chu. Hepa, nang thu thu kahi. Hijongle ken number one kathum in nang number two nabon eipe kati. Ahoi jongle chakona chu Pathen na, Pathen lungsetna chu akhamkham a chu hiche namna chu kahin toh ahin. Ahinla hiche nia seidoh chu Pathen in lhagao a jong, tahsa a jong, gam jong kape diu ahi ti ana seidoh ta chu. Ei mihem chun kihethem lou. Ahile chuphat chun, phat hung che che na ahile. Ningkum February lha chun katunu Doctor Manghoining khu kakoma ahungin. Doctor Grace tuna hung am o? Ahung le khatvei hung dingdoh te katu. E, tuna hung lou e. Doctor Grace in February lha hung sei ta chu. Hepu, gal um ding ahi. Meitei te a kona gal um ding ahi. Gal um dingin nam thu a kisei kha em hepu atin. Akisei khai kati. Nu Parchin in asei chu Pathen in gal um talou ding ahi, 2011 July tarik 7 na chu. Ahinla Kukite chunga gal bol ama ahile, van Pathen ken kahu ding ahi. Nangho hi kangailu kachate nahiu ahi, ati ahi. Ahile Grace jong chu kiphalam, kahung ngam, Pathen asei vanga chu kahung ngam lou ahi ti chu. Hijongle Pakai koma kataovin, kapu jongle kamo che thei poi. Kitup da ahilna nei nei lou ahile kache lou ding ahi kati. Ani khat kakou hi chu, anu hi kin, insunga kin um jeh a chu anu hi kakou. Anu hi kanicha ahin, katute ahi amaho hi. TC Network pa, chule U Hatkholam holoi, kei dinga katute chu. Ahile, hiche a chu anu jeh a chu, nao jong chu Doctor Grace jong chu hin pui o. Kum phabep masang ama doctor sim lai chun agolnu khat in thu ahin seiyin, nangho gam hi Pathen in phatthei kaboh ding ahi ti ana seisa chu. Ahi asei dan chu kiche a chu kachin talou jeh a chu kathadoh nom e kati. Ahile hiche phat na chu ama chu ngamtah a hung ahi. Hung a hepu, Gal um ding ahitai. Meitei hon eisat diu ahi. I nam chungchang uva hitabang Pathen thusei um am, aum e. Nu Parchi in 2011 kum a nasei chu, nachung uva gal aum ahile, van Pathen ken kasat ding ahi. Nanghon vang gal bol hih uvin. Kuki ten gal nabol uva ahile, nen nalou joh chai jongleu chun koiman najo lou diu ahi. Amavang midang in gal ana bol uva ahile, ken kahu diu ahi ati ahi. Kati chu February lha chu. Hia chu mipi akigin theina dinga chu March tarik 8 nia chu Tuibong a chu mi jouse kakou a, Elvis Nelal le aloipa chu kahoulimsah chu. Hichea chu kasei chu la, March tarik 8, ningkum a chu. Gal um ding ahitai. Van Pathen vang kahu diu ahi ana tisa hin. Ipi jeh a nang jongle Pathen koma taona mang u tiuvin. Chamna neisempeh un hepa, neihung vil uvin hepa tiu te. Tia taona iman u chu la. Ahinla March tarik 8 a kabol chu mi tamtah in ahet lou ding jeh a chu, Molnom Community Hall a hapta khat, ni sagi, nampi taokhomna kabol kit a. Chuche chu Elvis Nelal jong thu asei, Evangelist Solal in jong asei, chule SP khat, retire khat, Seimang na ba. Evangelist Seimang jong asei. Doctor Satkai jong khatvei hung sei. Khukom akichai phat na chu B Vengnom a ni sagi dinga kagon kit. Hikoma taona kimang ho chu ipi pen ham itile, USA a chu Pathen in revival program abol lai chu. Keiho lam jong neihung vil un hepa, tai tao ja hi. Ahile, B Vengnom a kibol pet chun, jan khat upa khat ahung in, Biren in naman go potdon ahi tin. Hia chu kei chu Cambodia le Thailand a chomkhat khat ka um in. Hiche kah chu gal kipan ta chu chulai. Gal akipan tan. Tarik 3 a kona gal kipan tan. Chomlam lam sei le. Gal kipat jou chun tarik 6, 7 vel hin Pakai Pathen in kei dinga gift eina pe ta chu. Eina pe a, kei chu May 28 nia bou kahung lhun ahi. Ahile, kei kamlou a chu Pakai Pathen in thilpeh chu eina pe. Hichu gasimdoh le hen na. Nanam mite nanga kona lungmonna nei diu ahi. Nagalte a kona galjona nakhut a aume. Galjona nanei ding ahi. Thumna chu, nachunga kalolhai je. Lina, hansanna le vaihop themna kape nahi. Ngana chu vannoiya jat dang namdang ten kidang ahinsah ding ahi. Gupna chu chihna jong kape nahi, eitin. 28 nia chu kahung. Pastor Thangneo asei. 28 nia chu kahung a sun a chu kahung kila. Nilhah khojin langa khu Pakai thu phon ame, nakou ve ti phat na kache kit na. Kache jou a hinge, kavet chu kei amasa a kalung nong tho chu. Hia chu Pakai thu phon mama chun, abang le tahsan tabang, abang le tahsan lou tabang. Chuphat na, he katahsan e Pakai Pathen. Nei kithopin katin. Hichena ni eipeh be kit. Nam golhang ho dinga khutja tao. Tao ding avaikun ting. Khat in giatna chu, navaihopna gam jouse kahuhbitpeh ding ahi. Hijat chun seisa ta chu. Hiche chu ahile langkhat a chu kei dinga chu olmona himhim umlou. Pathen in galjona eipeh diu, eingailut dan, ijakai seichai tan ahi. Ahile hiche tabang chun. Ahinla, inam uva dinga, inam pumpiu a dinga lai gal so jen jun ahi jeh a chu, kicholdo theilou chu na. Hia chu lai taona neiuvin, Pakai koma, I gam dingun i thum uvin, i nam dingun i thum uvin. Chule, Sugnu langa ding chun, Sugnu langa hung doh uvin, hung doh ta, hil doh tan ta evangelist nu ahil sa ahile. Meitei ho toh peace accord ka kai, sui ka kai na ve. Ima thu kam pouve ti. Apa, Pakai Pathen chun asei, thisan long ding ahi ti ta chu. Hia chu kei jong ka jao ta chu. Pakai ka nam mite huh in thisan long hihen ta, i kap jeng u le. Chuphat na chu na mitlhi u le thisan u chu ka lheh tai. Chuphat hung jam doh uvin, Langching te hung jam doh ni ding a chu, achunga meibol a kaisa, ajeh chu Meitei ho, hita um kim hi chu. Meibol a kaisa chu, anoiya chu hung jam doh u chu la. Chule jing athai ta nilhah a, keiho mi phabep asunga kitou. Abang ho ja nom ji lou. Tulai a koi koi hung jong le, apa mai podoh sah uva, Pakai Pathen i ngailut dan u hi. Chulai a chu mi tamtah hung lut ding aphal lou chu la, atheng lou jeh uva le soldoh uvin. Mi phabep atou uvin, hichea chu. Gol lang, Sugnu langa ko sepai ho, ka ja da, Meitei ho, asang langa hung kitol ta chu. Gol lang ho mun li a mu ahin. Phone an bol, kap ka mu ta chu. Huchea sang sang a mi hung kitol, i ka lo diu. Ka meichang uva khat khat kap ding jong le, mi na mon i that chai thou thou ding. I ka ti diu tam. Pakai thu phone um pet ta chu. Mun li a phone chu lin on uvin la. Evangelist pa taosah uvin. Evangelist pa ta. Atao chai phat na phone uvin. Ka phone uva. Gollhang ho chu asei ta chu. Agari anung tol, akitol ta, akinung tol gam tauve. Ahitabang peh a chu. I kihuhdoh nau, i gam ding u le, athi amang ho dai tau. Lhani langa che a chu program chu ahin khel kit ta chu Pathen in na, nahet thei uvam. Na gam ding u, na mite dia na tao tao, kei ka che dai tai. Na gam na lhen uva kei nei lhen uvam. Na gam u na lhen uva la ka che dai tai ti ta chu. Bo he pa ta. I ka gam phat uva chu. Ahile ta. Nam thu in hil pat tau chu la na. August kichai ding chun Pakai Pathen in ni thum bou phat na nei uve ati. Delhi langa ho jong chun sei kit uvin, mi toh kihou ding ho chun ni thum dingin in kou uve ati. Ni thum sunga na tao uva, Pakai na bot lou uva ahile, na lung na chimsen uva ahilou le hatah uva itao u chu. Akhut tilou ahile na thusim a agosa ahitai. Atahbeh chu, gollhang ho kihouna hung lolhing uva itao nau chu. September tarik 1 nia chu UT dinga lekha ahin pelut thei u ta chu. Hiche chu ahi. Ahinla September 18 a kona 22. 18 a kona 22 sung chu special session um ding ahi tin. Hia chu ipi um am ti chu itao kit u. Nasatah a taona iman u, iman chai u geiya chu imacha um talou. Chuphat a chu kei hi khol a che ra kati ta chu. Galpa kakila tahen. Lungna tah a kahung. Ahile chuna chu Pakai Pathen in eihil ta chu. Nangho gam thu mi neocha nahi bouve. Ken lentah a kapeh gon chu la. Front line hilai hi nang dinga. Na gal bolna ding hilai hi. Na politics bolna ding hilai hi. Hiche jeh a chu chai katao jing ahi. Mipi hon ana hel leu chun phante. Front line lo kei dinga hilai ahi. Tulai kangailui ti gamtina ho hin. Khatvei beh front line a kache nei tiu. Kei kalungdong. Abang Aizawl a meeting ding, abang a Delhi a meeting ding. Mun khat cha kache lou, kei dinga hilai hi kati ta chu. Hiche September a kona taona inei u chu na, September, October, November, December, January, February. Lha gup thip a, hilai taona inei u. Hiche chu Pakai Pathen in ikikhop khom pen uva, in kou ta chu kamipa hin sol un. Galjona nakhut a kakoi e. Michael Vantil galjona nang khut a um e. Nang napeh ahitai ti. Pakai Pathen in ta galjona ipeh u chu. Gal bol ding nakigong nai. Nagalte del le chun jam ding ahi ti chu. Kidel tata le. Mi oimo kitiu jeh chu. Hichan gei chu kabol lou chu. Hijongle Pakai in, Pakai in ati chu ti tata ahi chu. Ahile thil che dan chu kahethem tan chuti ahi jeh chun. Ken jong May lha chun Thailand a hiche vannoi nam vamang ho Lost Tribe thu ho kakihou jiu chu. Hiche lai program hilou a na, program chu ma. Ahile Thailand a kaum pet chun hilai a thuphon ana um in. Thuphon nia chu Pakai Pathen in May tarik 21 hi chu, hichea thuphon ni chu na. Kei jong Thailand a kaumna chun taona kamang in ahile. Hiche tarik 21, May 21 ni thuphon chang 26 na chu ahin sei ta chu. Tupet in kamipa, nangho puihoi ding le kalhandoh pan kipah in, kichom in kipah thu asam in. Akipana thu kakom a ahin lhun e. Abana chu hitia asei chu. Hoilai mun a um jongle chun, vanchung sangpen a um jongle chun, hoilai mun a um jongle chun, keima angsunga um nahi bouve. Kei dingin mun tin hi khat ahi bouve. Chule, khatvei a cha Pakai in alhachapa in polut u, ile podoh sah niu. Kalungna dan chu akin a hung kin uva chu Gabriel Vantil koma ahin sei chu na Pakai Pathen in. Hitabanga Pakai Pathen in dalhau chu. Kamipan thilheng pha kasa jo e ti. Ahin ti nalai. Kalunggel chu jong aban ban a ahe chu asei jing chu. Hijeh a chu kasei chu. Mi tamtah in ahethem lou dan u kati na. Pathen toh kihet hi adan adan a um ahi chu. Kasei banga chu, amasa Thangan nu in asei banga chu, nalam kha em, ahoiya kalam dam. Kati banga chu, chulai chu le Lhagao mangthai bou i vil u chu, i hol u chu na. Ahinla phat ni hung che, hung che na le. Tu chung hi Pakai Pathen in eikihetpi. Eikihetpi dan hi nasa behseh kasa. Hia chu kasei jin. Katao phat le dilsu a katao lou le kajachat chu. Kamit kasin a Pathen kati phat le hun. Pathen Lhagao in ikom uva naicha i umkhom hi kahet jeng chu, ka feel thei chu. David, Kangpokpi langa pa chun adong uvin. He pa, leiset a kanung chet nom tapoi nati chu, vangam chu itobang ham ti, ti David chu adoh u le. A vangam kamu lou chu. Pathen koma kamai chu nom jeng ahi ti chu. Vo kikhelna lhang chunga jong chu la na. Pakai Jesun Peter le John teni ucha puiya. Mol chunga chu Elijah toh Mose toh Pakai Jesu kimuto a chu. Nom asa behseh phat na Peter milik pa chu Pakai nang ding khat, Elijah khat, Elijah ding khat, Mose ding khat. Lhampheng bu song leng. Kati e, anom behseh hi koma imu ati jing chu. Mol chung gamgol a jong le Pathen umna chu. Nom jeng ahi chu. Chutobang ahi jeh chun. Katao teng le. Dinga tou a tao hi jachat kakisai kati banga chu. Dilsu a Pakai henga katao khu nop kasa. Pakai toh Pakai in eikivoppi jing Jesu. Hitoh kilhonna chu kasei banga chu kadin. La isah phat le khun phatna kabol kha lou tu chunga hi. Kamit kasina kalam jing Jesu. Nop kasa valna. Imit isina ilam a le Pakai Pathen naicha kivoppi chu kati. Hiche a chu hibang loupi Pathen hi. Ibola lasa hon loupina Pathen chang hen. Loupina Pakai kape ti ho sei hih uvin kati chu. Ajeh chu Pakai chu loupi behseh chu na. Hijeh chun Pakai thangvahna kape. Pakai vahchoina dingin. Na. Pakai loupina ding ti lou chu. Pakai chu loupi sa chu. Hia tunia la kasa. La kahin sem. Isopi Thonglen asa jong chu. Ga ngai leu chun. Ipi kasei nam taile. Asi ho, lhathah ho. Kala choina chu. Asi kiti khu. Nisa he kiti chu. Van thinjan le khun ve le hen. Ava khu abang khu phelet lha din tin na. Abang khu phelou a um ve ta. Phelou a um ho sisi khu. A khat. Ipi a asi tahtah khu hilou chu. Planet he kiti chu cholai. Planet ko ho na. Hiche lou phelou hi chu. Ahivanga aphe ho khu asi. Ahivanga chu asi ho khu. Gamla behseh a. Ti chu atena jong khum thei lou chu na. Hia khu mile, kilometer kiti lou chu. Light year kiti ve ta. Vah khu, vah khu ate va he ti chu. Vah kite tina chu iham ai ti sei di ta. Ke hung khi phat le hun na. Kolphe kimu masa ve tu na. Vah jap jap in ten, avah jou chomkhat jou phat le nang, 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 nang hung ti ve tu. Hiche pohkeh pen a khu vah hi chu. Ahivang vah khu agan jeh a chu kimu masa. Agin hung nukhah ji chu. Hiche banga chu light year ti phat le chun. Atena chu amile a sang a crore a um ahi chu. Hiche avah ho khu. Hiche chu tuchung thuphon chun Pathen asei chu la. Nangho a kichehsa ho. Ka vantil khat in, naneo a pat a, tuni chan gei a nahinkho a, ipi ipi nabol am asei thei uve ti chu, memorize thei uve. Asi ho khu, aboncha min kapeh a. Jingkah seh le abona kahoupi ji e ti chu. Ahivanga hiche van ong a um ho hi. Akikhaina umlou, lhamang thei chom lou chu na. Chule hiche leiset jeng jong hi. Ivet nai le, twikhanglen khu. Chat lou lou a mo behseh jong hilou. Chat na hi chu. Sea wave kitin ten nau. Ahile, twi kinon gin jong khu kidang hi chu. Acha kong jong seiji. Hui le go kitho phat le. Ahivang khu ti cha lou vang a khu lung ja lou hi chu. Pathen in a ong a la ai ta a khai gam bou chu cholai. Hia chu jo a kan sei bang chun. Leiset a miching kahe ti hon, global warming ati uvin. Leiset in ahasat val tai. Akhuti iche, ache jo mai le chenna thei hung hilou dei. Iti isuhdap diu ham ti ahi. Factory ho, adang dang ho kha ding. Ajat jat na sei uvin. Hiche Pathen sem bou chu. Pathen bou bol thei ahi jeh a chu. Pathen umna thei ahi tapoi ti phat le chu akhel di chu la. Tua jong hi, hiche leiset a mihao pen pa Elon Musk ati pa hung khun. Akhat. Mars a khu len thei ahi tai. Aman jong atam poi, dollar lakh khat khat bou ahi ti. Dollar lakh khat chu ho sum a chu lakh 85 hi chu. Chu ahinla hoiya leng jongle Pathen lekhabun asei chu la. Vana na bu sa jongle chun ka lui lha thotho le ti chu. Hitabanga chu van thah le lei thah chu Pathen angaichat phat le achate ho eisempi diu chu la. Ahile hitabang chun Pathen eipui u ve leu hen. Israel te chu ka mite ahin. Amaho bon gam tep ka pe le. Nangho ka ngailut ka chate iti ka pe da dam. Kape ding nahi ve ti chu la. Kal thum bou navat tauve ta. Ahung kit phat le kal khat, kal ni, kal ni le ke. Ake chu thum ve amin sa uva. Nalhung tauve ta, August tarik 7 nia nachop khup tauve ti. August 5 nia chu Bangladesh Prime Minister nu jam jo a, agam u kisuchip deh chu la na. Ahile chutobang chun Bangladesh lang hi Pathen achai dan ta chu. Burma lang jong hung che kit in. Ahile tua India jong in Burma toh akinaipi state ho khu, Kachin State, Chin, Arakan ti lang sese hi government thah khat sempi dinga agot lai tau. Print media chun September 24 a Delhi a kihouna chu ahin sodoh. Tua in ni ve thum ve kihou chu. Hiche chu ahile, hilanga jong chu, ijat ham khat chu, gam chu kigo ngai ta chu. Indian, China ten ahin bulu le, anan na a sem u, dan a agel u hi a, hilou chu. Hiche chu Pathen in eiho dia ahin sem ta chu. Chule India lang hi kisei poulou, eihon jong kisei lou. Ahivang geopolitics chu ivet na ahile, China le Pakistan hi Russia te gol khat ahiu chu. India a gol chu America te chu. Hia chu China te lang hon India hi meh gep dan got teng ule America te akikou diu ngai chu. America te akikou na diu a chu. America te base dinga chu eiho gam chu India ten amo pedoh ding jeng chu. Baitah pedoh ding. Lhani masanga Hindi a Kol ho khat in ahin sei chu la na, North East a state nga hi eiho gam ding ahi ti ahin sei chu. Hia khu mi tamtah lekha sun them ho hin, abang in kei in agon ahi. Eihon kigong nai sai lou. Van Pathen in bou bol hi chu na. Hiche min het thei lou chu. Midang tamtah in het thei lou hi. Hia chu Van Pathen in eiho ding gam hi agon a. Alim hi hung sodoh thei a kilang hita chu. Hia chu ahung nukhah pen a Pakai in asei chu. Chomkhat katu tang e tina lai chu. Israel te Joshua gal sat lai a, Aijalon a nisa tu den pa chu kei kahi. Tu chunga ken katu den ding ahi chomkhat. Akhuti lou a le nanghon kihetthem mona nanei diu. Melma hon napeh uva nagel diu. Kagel chu. Tuin Pathen in igam u chu ipe taleu. Mipi tamtah Pathen tahsan lou ho hi, Pathen tahsan man lou a hung mo chop lut diu hi ti jan um hi chu. Pakai Pathen in asei chu la, Mosi jong chu gam kape masanga, vana hinna lekhabu a min kasut masat ahi ti chu. Eiho jong Pakai Pathen in igam temu ipe masang uva hi, inam miteu tuna tahsan theilou lai un atahsan uva, vana hinna lekhabu a min asut peh nom hi chu. Hiche pa ihet thei lou chu. Hia chu Pakai hi athutep la, lamdol a gei sang hilouvin, eiho dinga gel a, eiho jouse sohcha theina diu hi lampi asem ahi bouve ti hi kinelna bei a het dinga pha hi. Henge kipa ume, tuni in hichan chu sei u tivin. Pakai Pathen ilungset uva eimapui jing u ahi. Lungneona ding mun khat cha umpon ahi. Loi le gol ho pha ve. Keiho insunga jong group thum kaum uvin. Group khat in tahsan lou. Group khat in tahsan. Hijongle group khat in ipi asei em. Henge natahsan nai kipa um nai. Hijongle lai mun a khun TV mai hin kila ahile chun. Loi le gol ingailou jong chong sei chu. Ken kasei chu, hoiya dam. Kei va khu akipho ding mong mong a kipedoh kahi kati. Pakai Pathen eiho huna hung lai chu cross a kikhen be kati. Kipedohna phat le ngaichat phat le kipedoh soh kei kati. Tunia Pathen thusei ho jong tamtah in ikipachat uva nam gollhang uva phai, phai ti vanga. Tunai koi hung am. Hung neo le kei bou kahung hi chu. Adang hoi hoi a um tam. Kipana nikho le chun la kei jong lamkai a kapan ding, kei jong kapan ding hung ti le. Tuna hi kimu lou. Hitabang chu hilou diu ahi. Ama lung lhadai, alhadai gong nam ve tin na. Eiho vang lhadai pou te kati ahi. Pathen mi ho lung lhadai jiu chu khat veve. John Baptist chu Pakai Jesu jong asei chu. Mihem sunga peng lala John Baptist achungnung pen e ti chu. Ahivanga amang chu jail a phat na chu alung lhadai ta chu. Pakai Jesu koma seijui ho sol a. Ahung dinga chu nang nahi hinam? Gadong tauvin ati. Lung lhadai tin hei chu na. Hia Pakai Jesun ipi atonbut nam? Chen kaseipeh uvin. Mitchon khom tai. Elbai hon lam ajot tai. Huhhingna thupha chu akisei tai. Eiho vang lhacham pou te kati nom e. Pakai Pathen hi bang eingailut uva. Van mi kasah u ahitai ti chu la. Asei masa lai a chu, vantil ho jong hi, van gam nahung phat uleh nangho mancha ding ahi ati chu la. Ahivanga tua chu cherub vantil hi, atahsan ho kapeh u. Kapeh u ahitai ti kit ahi. Hia chu eiho lhasam thei pouve ti hi kasei nom in. Tunin Pakai koma kipa thu sei u hite. Hibang banga ilungset iPa Pathen koma kipa thu sei u hite ti kasei nom in, itaonauva. Kipa thu bou isei diu. Abul a pat na chu jan gal a kona hidoh. Ilhagao hinkho isempi uva. Itahsan kho ding ihil uva. Kum 10, khang 10 chan gei tute phattheiboh chan ding. Van gam a jong gou ipe diu chan gei seipiu ta chu. Hijeh chun imacha thum pou te kati. Pakai koma kipa thu sei u hite. Hichan gei ingailu pau. Hichan gei ikhohsah pau. Chunga Pakai koma kipa thu sei u hite. O loupi pen sa u hite. Chujou tengle ibonchan Pakai koma kipa thu sei u hite. Achaina ken hin mang tang kate.